Ümit ediyor gününün gündü güreçler bir dehege bu Jukuskay berini görüğüt. Jukuskay korudusun qamın hen ulusalar, okuruklar, atların sınıyan görübüt. Doğ ehin gimnaqa, norut toğır oğurbut öngülürün, kılatların, ütüye bığıların bilerim, ögüs kehi intirehilgir. Bugün behege Володя Губин атынан okuruk ulusa doğunan kapsiak bit. Би халаячыбыт Оньярова Болжан Абдикемировна ген. Би хабар хербет сүз бегенүз гавар. 15 улус алахбыт. Нехелене бит бердүнүз тыгынча. Округ туганда такка отдел благоустройства ген бар. Он специалист по предпринимательству бар. Мен барбын. Специалист по землеустройству. Он социальный отдел Дембар. Он ус специалист Ульдир. Он отдел ЖКХ Дембар. Он уски Ульдир. Олох Тохторгут Улехлялдир. Спортивный Курахполу. Организационный Тохпар Браганиктары, Тохтар Бартын Италлар. Ветеранлар гүтү күшкөлөлөр. Эти ыраханлык олор жеке келгенге көмөлөлөр. Токпар вопростарын бардын баһаралар. Эти тох материскөтүнөн көмөгө ийин бардыгар. Киле социалдык делүлөр. Отдел благоустройства ЖКХ туунан жарыктар жетекке күшкө управляч компанияны үлөр. Утун карын эстас үлөтүн. Бартын жайыр, город благоустройства тын, эгін тағын әме бартын жайыр. Бұстық құмырға бар бұт жекерген көмек өрді бейі халаячы өтір таққалар. Ол көнді бейі халаячы өт үйлені распределяйдан, аңардан түнгетен бар көмірі әбар өт. Мүтей материалын помыш өттінен документ құмы яғаныгар, Арасы түкемелерге сантехника үттігер қолы бұры таққалар. Турбаны тардан бері қанада, қаданар кеме қарды көрі тәшті бейді, оның ұру қанада. Те әркей оңыр үлілергер таққалар. Икі түгінші 16 салақтан Беге библиотека өт площади и улицы Губинского округа ден проект хағалан үлеліп біте. Олонно биһиги бу Губинской округка бар улсалар, болустаттар тустарынан нэхэлэйняга сырдатабыт. Ол сырдатагымыт биһене онлайн экскурсия быһытынан барар. Холобра мен ол улсалар кепсир болахпын хэп. Бу улсалар бұдын онлайн экскурсиядан хайдахтик болахытна онлайн экскурсияга бу биһиги улсага хаты хампакабыт. Жегер олоруммут презентация оруммут картыскалар көрдөрөммит. Ол тугунан бу улсалар буттугунан кепсибит. Холобра бу улсалар бе проектыр икки мен икки улса тогонан өксүн кепсибин. Бу Афанасий Данилович Богатырёв, Владимир Сергеевич Губин тогонан кепсибин. Тога бу жоннор бу улсалар ылгытер болуха, беге тук квартал бут уруккаттан, урут уруккаттан эришниктер кварталдары ден билдер хе. Ол эн боллаган экендер холобра манна кинлер жакчы олору сыджыбыт. Бу улсаларынан каамы хыджыбыт. Болоннар бу жоннор тустарынан кепсибин. Бу жоннор олохтурун туунан колубра. Канны төрөбүттерин, туу өрөктөктөрин, канны келен үлөбүттерин тустарынан хеп. Колубра Афанасий Данилович Богатырёв таттылуун лохто, кини хахалардан бастыкка капитан курдуп билдер. Владимир Сергеевич Губин туунан кепсир боллахана, Владимир Сергеевич Губин колубра биз саха силин лохто албатах кини Мурманский корок көтөрөбүт кеге болот деп, ол кынан баран кини манны би саха сил битер Жукуской корок келен үлөлөр. Теми бу өрүс дәлдетиге келген үлөйерсе. Онны булгана бу Ленинградка үйрөнөр кини у флотун өрүстөн у флотун институту бар. Онна үйрөнө жан манна практикага келер. Тангарга. Онтон үйрөгөн битерен 1906 жылга же ананан манна келген үлөйер бияга Жукуской корокка. Үлөкөннөттөн же дилергер баран хеннер бу Солдатской озеро деңге оголор сите тоңолик музка оңой жаларын көрөлөр. Оголор оңой жандар бу муз
чарахабет болон оголор тулуп бакка тостон халар, онны көрөк бетереттигер оголор тыстабару тымнууга бар болот үйөлдөр. Бул уде маныттон көрөн тур бакка түргенник бу оголору бүгү ыстанар. Онна то оголор барзаларын кини уга берекке таһарар, но комойо кин кини бете уга болчан калар. Бу түрлөнгө ким даганы кинияха көмө оңорбото. Бүтүген боларгар Володя Губин барысыга сүббебесир асастак, кергене София ого кетеяджар. Бу бұғылан тұғынан Ленский водник тенқағыққа сүрдәғытын тұғы статия тақсар. Онна бұ ақсыне ұжы ол жығылға, 1916 жылға ақсынеңға ұрыққыта азерной ұғылса, ол күнтен ала Володя Губин атын. Еңгерелілер, онын тұн бүкін бәңілгене атын сүген әткелер. Бұл сабыт балағына бейіне қорат, жүкіске қорат ұлысылардан ұлғаны соқы қылғыс ұлысы болар. Кені балағына Федор Попов ұлысы тұттан сағаланар, онына бұл Гавриил Чиряев атынан сүгер ұлысыға кәлін бітер. Отын бұл ұлысыға бары соғы отутша дие бар құптық білдер. Онтын ұлысы ұстын барын істек бітіне бұл ұлысыға қандық тәрілттелер бар дер болақытына Федеральный налоговый управление дейті бар. Кораблик ого хуяна бар. Педагогическая, онна арктическая культура, онна искусство студентларын опсе дейте бар. Тобы келин соғысты тулу бүтте болар. Онна тон бұлсанын өссе барын істек бітіне, Салдатской озеріні тора амыт қаңыз секі бардақ бітіне, манна сквер бар. Бұ сквер аты Александр Александр Рыжиков атын сүгер. Александр Александрович Рыжиков, тон жоңы білерінен саны-саны чинденер. Чешіне онна Дагестан кіргігі күттілаға, кене Россия героя болар. Бу сквер бутер бияга өлбө кабаннах патриотический мероприятиялар болалар. Же онтон бу сквертан өссө халкы барын истек бу Чираев улусу деген барын истек битне манна бомба бежишчилер балдар. Же кускай коракка бу бомба бежишчилер бейин сылдардахтан тутулдан таалаптыр ден курак бар, онна каста бар коротуптунен. Онтон бидере бу биеги губин улусу бутер турар. Бомба бежишчилер улхан кораттарга жинчакчы сирангар омоллар бар болачылар. Онтон бияга томмот ир сирдек боланмыт. Бу бомба бежишчилер үйе сирдүгер. Бор кутулланнар онны оллуптар. Булса устун бияга 60 номердеги автобусы да бар. Онны улсы бутер кини иккете токтанар. Ити курдук мине мети оларга студентларга ити курдук кеп сибит. Оттан билген туран катыска көрдүргөр дөбүт. Оголор оннук үчөйдүк оннук көрдөктөрүнө өйдүлөр, интерьер келилер. Оголор көрө болбатак, эттен костан этебин оголор көрө да болбатак, бий улахан жанга эми этебит, кепсибит бу экскурсия бутун ытабыт. Улахан жан өссө ордук интерьер гэнстерлер, онна олок сеңэреннер бу экскурсия бүтүтүгөр хорохтор уя диян далалар, онна бияга барга мактанларын телер. Бий билбатак бүтүн билбейт. Бейі бұл ұлысы Володи Губинден кейі тұғынан өлбек информацияны білі біттендер. Ол бар бейігі өле біт сұл бұт сұрық бұт. Экскурсия бұт үксінші бұл оғылырға, ұстуджонларға, ұнатын нәлейінеға түйіндірігі жоңы ден мүткіпсі біт. Үксінші хүлбе бейді сөз қол оғылырға, онна бұл бейігі ұқырптуар бар ұтранспарын институтын оғылырға ұстуджонларға кіпсі біт. Күніскі дағаны, кәдәқтан да өрінер оғыларға баралар әркепсі бейді. Источник бүтден болар, бұ имена на улицах Якутскайден биобиблиографический справичник. Бұ манны кінге, бұ уже түрдіс тақсағана. Бейге тұн экскурсиядан сағылыр бұтыр, бастықы бұпустарынан тірегарен оңырылу бұтығы. Бұ болағына бейге бұ бюлечешіне система, кеннемет бюлечешіне система информационно-библиографический отделін Ольбек сырғылағы өлетінен бұл маңды кенеге тақсы бұта. Бұл кенегеттен сағалағын бұтте, өлебетін экскурсиябдың оңыран қағалағы бұт, онтон бұл кенегеға библиографический источниктар балылар құмылын, онын терегарамет әме қағыттартан, сұрыналлартан, кылғыс-кылғысты болылар бартын еті қомуянмыт, радияға тұғыстер бетін, телевизиния тұғар информация кәлі, Оңағар меға, че бұ мен білер жануым, бергіл әлер коллегаларым, меға тәлілер. Розалия Кимовна бүгін Володя Губин тұғынан бұ маңдық информацияны кәпсерділер, телевидениеға дейлер. Бір әтті қолу бұра. Че оңнық барта мен
бүйка бүйка кырпақтартан итинник комуян комуян мен итинник экскурсия оран тахартым. Ону тағынан тебе улсалар тастарынан тебе эпидем көрдік бігі проект бұд площади и улицы денер хэп. Онын бігі олыбра хамай бұ Губинской округка кейін туттар, хамай жын тұғырғар, округыр бол батақ, қоғырат барта, республиката барта білер болуса та, кығы болуса та болар. Кығы болуса та бар, оттон менеме бейім, онынық әме қомыянмын экскурсия, де онлайн экскурсия бол батақ, бігі сылайы, кығы күлін сағана, ұмы егер, онына балаған егер, сатығы барамыд, оғылырғы, ұстуджонларға, әме болысы тұғынан тоқ бар, ұсториятын бардың кепсейбіт. Қандық памятниктар, қасылаққа, кем оңғылыпта, кем орбута, тұппыта барды оңды кепсейбіт. Оны тағының мемориальный комплекс алда тұймады ден бар. Бұ комплекс болағына қорат олық тоқтырын үбінен қомылан оңғылыпыт комплекс болар. Бұ комплекс тұғының әмемен экскурсиялақпын. Әменіні барамыт сатығы жамыт кәпсейбін оғыларға, студияларға. Қас памятник айы мен тоқтамын бұр тұғынан әме ұстуриятын кәпсейбін. Оны оғылар олыс интерегер келдер. Бұ маңына Жекускай қораттан, байынкаматтан сәреге барбыт бойыттар аттар барта сұрылын тұрар. Олыны қасыры айы экскурсия кәлләк бітіні хем бір кемері адын аттар кәлін тоқтығыд. Бұ мен әхем, бұ мен қос әхем ады бұ маңына барды. Ола та бұ оғылар әме кәләндер интерегер келдер. Оңтын, о, бұ ән әне бітші, кені әреге мантан бар бұта до, дүйін жәз әнек барта оғыларға барта интерегіне қолыбыра. Музей күлілі әбетім, проходства кенігер, Хүрбек күхіл. Онына речниктері барларын күрдік. Алыз барларын барларын да бол батар өрсіл әләбет, өрсіл үшөйді күлелән, тұйгүнні күлеләнлер оның жонныру музей бір көдірер етім. Онтан бұханылыққа бұл кәпсем Володя Владимир Сергеевич Владимир Сергеевич Губина. Кенелер ағуын, екі ғылаққа практикаға сангарға келелілер. Володина кәпсет ақыны болла кене түрәбіт сылы 1969 сылақ Мурманскай көтүрәбіт оғы. Рабочайдың ағатан еті тоқта верфәйлілі әбеттір. Школаны бітірем баран Володя, үшөйді школаты бітірем баран сразу тоқа үлелі барар, үлелір. Үлелір, онына водный институтқа керен заводшына үйерінер. Үхіз курсы бітірер, үйеріға вообще той күн үшіге. Антон төддіс курстан уже күніскі үйеріққа керен екі ғыл бітірен, той күннік бітірен красный дипломнанан институтын бітірер. Ол ғыдден практикаға, төддіс курсқа ол 1906-ын екі ғыллаққа Невесталан әккен келінлер сангаргүлі дейділдер, дежурный диспетчер дейділдер. Ол бір еме, мен оған ерім, әме онны сангарға үлелер еті, ғыланның диспетчеріні. Мен бұлланы опускамын ұлан кәлбетім. Ол 6-12 ғылақтан бігеге табарыстыған бірге почти екі үйі бірге ғыдден аяғын жоғастық табарыстыған ол онтын алты үлерділі табарыстас бұппыт, конечно. Наға чүгі оғы тә үддік бағай ұңғақтақ, сөз ағуын үсті, бесті бұғылаға тә. София үші небесті тә. София аяғын нары, нәме ұлақан ұңғақтақ. Неме бірге институтқа үйеренер грузинка Мачеверияны ден фамилиялағы та.
еще и ба паралар, Володя Субсиддык, Баттахтах, Кюпкехарахтах, Нага, Семей, он кайтара кихаха, сразу кинеха кайтара, дук расположение было рете. Он был еще бы внимательно вартенистер, он на то хаварит игар. Астастырга, допустим, мы бей ул балыкты брарите вид сангартан локал ромот, уморта хаммот он на еще бы вместе лягат вид он на беге балыкты рите вид. Он на ул кинелер ынары кучу иди кызлылар итеккен, гитара аню-аню. Он на яме ул ылган, тоян, уйрен, көтен, вәме едер болық бітті бігі. Ол біреме бол, одем, лым бігі бір састақ біт, соня, төтсіл балы сәті. Онның күнден отын практикаланандар бар біттара. Барандар хилге тігер, уже әме практика әкел біттіра. Уже кенлер кө дипломны өлелер әті. Онны үлелән барын, әме үлелән қамдан барын бар бұттыра, онта бігітінің үр бұттыра. Чекелерін бігі қа Санкт-Петербургі дейін. Иняна бігім Василий Гарриловичтен еккен октябрі үйгі Санкт-Петербургі бар бұт. Ол онны өнір күші өйдік бігітінің көсіс біттіра. Онна тұлқа институтқа бір құғы аспирантлар қостырын ұланнар бігі қа Белім нәвет етілдер. Онны бүйін ға чүгейдік үс неделі олар бұппыт. Ол біремеға кеға айып ашы келелілер еті бүйеға онында тоқ бар, қораты бартын көддір біттірі. Город Пушкин, әче болшым Санкт-Петербург бартын әхін бүйілінерен, табарыстарын көтті бүйсігінерен, однокурсниктары көтті ға чүйдігі де бұппыт. Онтан тя Кенлер ол уже дипломнарын хүрген бар бұттыра, ол кәнеттен бігі өттен түрінің өппіт, түрінен келен баран саас теке Володя хүрген Василий Гавриловичқа. Бігі Софья Лын наға Якускайға келек бітін барды бұт, оның ойы қайта әмегіна кәрсетін бігітінің рақыт төйлеға дейін. Оның Василий Гаврилович тоқа начальник пароходства кирен, Павел Никандрович Иванов тен герой соструда начальник пароходства еті. Оны тір, о, лабыт тендер кенелерге через министерство речного флота тоқтандар, деканға хұрияндар кенелерің үрбіттіра. Иненан кенелер сас, қайты қасы қынығы еті. Конце апреля это кельбиттере, бігі кенлері встречайда өппіт. Онына келенлер Володяны ұлбуғыпқа экономистым ұлбуттыра. Онына түлкі түйтірі үйлелен барын руководство кенені начальник Кемлинского бассейна управления пути ұлбуттыра уже. Үші өйдік үлігіт, үші өйлігіт, онына материалын үші өйдік білерден. Сразы кенені ұбастан бар бұттыра, потому что сұғыта дүшіге еті үлігітінен да тұйгүн еті, еккен да ұнығы етілер. Нянан сразы комсомольский секретарион кенені тұқта бұттартал бұттыра. Ол оны кені бәрітін үші өйбі айта күйтен барыларын кені қайтыра расположение әті наға үші өйбі болын, қайтыра обасы сразы коллективке кейден кенені обастыр бол бұттыра, өйді әқсеме оғытын үйін. Вот, онтын бігітінің бұллағына, бігітінің бұлуды оған ербін Нюрбаға начальникім пристани үйіп бұттыра, оны бігі көхен қал бұп бұт. Оны ол көхен мен бағын өлі әбетім. Кені ол үлішіні тоқы пристанға начальникім өлі әбеті. Оны ол барар бұты бігітінің кенлер атар бұттыра. Оны де ол декабрия Василий Гаврилович көтті отчоқыр кәлдіңі қаянды бігі қаян түйеғын дейін. Оны ол София Ғырақының
كتهرن كفسان يوري كتيب أغنان أرخصص بطرة أيتي بولانا أخصص شيسلا أكتابكا يوليك أنتن وزيورنو وليتسانا كناتن بير بيترن تكنا بلودي قبينا ين كنان استخترن أراي أغلر خطاسكالي هجانر موس تخصان تيتغو أغا تيهن براختا سهر تخترنا سرازة كورنر بلودي منك أهون قرا جيمي سوزوني هون ناغتا أولاً بچن كنن سразу موسكا سانان تهن أولارو بيهان بيه دوتن توختو بيدي بيدي تهران غرخان وبرت تغهد غرخان بلادي أصلاً أهن بير كيه أهن يهن خات عود كملس تيبيتن كملس بكا أهن خالر بريمي بلادي سكوند تام رشايتس جونتن جونر كلنر جاول أولارو تهران تهارالر تيوتغنو سразу سكورين ران سكورين ميتالر كنيني سوماتوخا كلبك خالالر كيني اوغا توختان تمراق خالر تيني بوها كدنر بل بطاقترا سننگر وال كنيني بل بطرا وران تاك كويل اننگر هتارن بوان جخاي بول بطوغر كنيشن جنرون انگر بطرا سرازي كال بطرا جنرون ينينن كنيني انو جوار بطرا دوي دولارگر итинник турган вагыты келен күн күндүккөстөн бегетне барып үтүн өрөтөдөн кайттагыр ки дугатыгар кирер оготе кехете эннен кенники кенинеттен награждайда утрек орденинен он почётный кинеге комсомол гүрүй бүттүрө он кинаатын бу Володя Губинаден аты бер биттер алты 15 жылдакка. Онтон алайтем Володя Губина болла. Онтон эти түрген байытык, онто ол кенеттен десе бихи келен барам, дешу зырянка алили бар бұппыт. Тон зыранкаттан келен баран, де бұ тоғы бюст тұтырлық қанады ден мет бихи оңыр бұнан қайтар оңдық кепсетті бит, онтан де ол де қыдыртайсызба ұрыйды бұд. Өр бағайы тоқта қасты ғылы бұға. Тебеге қасылдақы, әт өнті сылдақы кәлбіп бит. Олд, 2019 сылған бейне наконесі дабилис. Өрсі, ол өте көбін дәстойын. Онда қатшай ол тоқтанлар автономия архитектура тоқтаны қайта оңырып от, қайта бөстен қатысқан көлдірін берен. Оңырындар ағыс числаға 2019 жылдағы бөстірор бұп бұт, Володя Губина. Білген де қазақстанды тұрғыя жабыт, кеннен үшөйдік оформия кынаркына, потому что Губина 33 дейлер, 35 дейлер, кеннегер қайттағыра маннық тұрарын, наға бағыра бұтышты маннық үші финансирование барары бейті болдылар, кеннен үшөйдік оңырып бүккеге ден бейі бұланы бұт. Бейгі маннық кейіні күтті таварыстас бұттын бейі наға тоқтығы бұт. Наха ахтабыт, наха хомоябыттен бейі Сонияны хөтерді біт. Көрдігі тауып бұт, бұл батақ бұт кыстамыта. Соня баран кыстамыта. Мен бұланы ол 19 жылдағы Санкт-Петербурге баран институтқа хэдді бұтым. Көлі білеллер баратың барын кеніне. Атын архивка көрден, архивка бұттыр архивка көрден, иккете бар бұтым, иккете сабылағы әді. Иненан ол мен жонларын көрді, адрин көрді әрбін тоқта бұтым, мұнна ол Соня ханны барын. Иненан біріңе әді білбәп біт, хома үйті ол. Бұл бұл кеге қайттағары демет әме бағара бұт.